Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, ni dau sema tiko mai na sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.0 na FM, 92 na FM, 92.4 na FM, 92.6 na FM, e dau kabita tu ga qai dau kati, e sa da donumaka mai qo ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Na yawa da dau veirai kina na ivolamata ni drau ni veva ni Viti FM, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. O koya na gone mai Vanaveidabibi qo, Baby Shark. Turaga tani qo. E qo Demi Sikakaya. Drau bula vinaka na noqu itau. Drau tiko na yakavi edai. Drau rairai totoka. Drau rairai bulabula. Me vaka ga ni Vakaraubuka, e? Right. Vakadua. Ia keitou na vakabula tale vei kemuni kece sara, veiwekani sema voli mai loma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi. Vakilai tale tiko na batabata ena yakavi nikua. O sa gole tiko yani vale, tovolea mo dua sara baleti katakata, me rawa ni vakatakataki iko ena yakavi vinaka edaidai. Ya na nomu style o iko, ni o lesu yani o batabata, dua vei iko na biloti. Kemuni style. Kemuni? O yau dau lesu yani vaqo, qai mada i liu lai ki sili mada. Sa dina. Au tovolea rawa na batabata ni yakavi, ni bera ni stop na batabata na boy. Totoka bula. Io, vinaka vakalevu sara Tukai, vakanuinui vinaka vei kemuni na itubutubu, dau ni veisusu mai vakacavari dua na macawa ni qaravi tai vakavuli vei ira na luveda, levu vei ira na vakaisaisa, isa na macawa oqo totolo na kena toso. Io. Ia, macawa ka tu mai bolebole tu vei keda, ke so na malumalumu ko sotava loma ni yabaki oqo, vakabibi na vica na macawa sa oti, macawa oqo, vakabibi na noda veiwekani da vaqaqacotaka meda dau veimaliwai vinaka, qori, ka vakabibi meda dau tutaka tiko na dina ena veigauna taucoko. Io, tou na vakabula tiko vei ratou ni lala, ratou sema tiko mai qo ka na NG, io, fast food stuff. Suvaniu. Suvaniu. Nia Heno. Nate Kuruyawa. Kini Cokalaca. Cameri Masi kei Wati Kalo. Mai vei qori? Qo Suvaniu, ko ratou dau veiqaravi tu na vale ni kana fish and chips. I Nausori? I Suva. O, Suva qo. Sega, sega ni Teriwaka. Vana qo sa Robertson Road. Robertson Road, Suva. Io, ratou veisureti tiko mai Baby Shark me dua na gauna mo na gole yani. Mo na lai kana sui mada. Io, sui vakabula mada vei Akosita, o Finau, o Di, o Kukumeki. Bula vinaka Sami Bogiva. Mai qo ratou tiko tale ga mai vei na gaunisala vei Mike, Vesivesi Road, mai Kinoya. A cava yaco? Na kaviri Savu. Kaviri na cava, na noa? Na noa, na kaviri. Na kavi. Drau na wara ni vakadua ni drau na veisautaka na noqu yatuvosa. Au na vosa tu ga vakanitu. Na kaviri Savu. Keirau qai lai sureti o Atiku. Io. Atiku, au dadabe. Kaviri ya, vei koya tale ga dau vakalekaleka tu na kaviri ya, na kavi vini. Keirau dadabe toka i kea va na library sa kacivi au sara o De. Qai mada mai daru moli dua kei daru vakasigalevu. Io. Keirau sa qai sa keirau yaco vei o Toka. Akosita, se cei ni. Io, na gaunisala sobu. O cei na vale ni kana ni. O Atera. Atera, tukuni Akosita. No, no, Akosita, my sister. Keirau sa tu sara ko raica. E sa oso tu na vale ni kana qo ni Atera. Daru sa qai ga yani vei koya na marama ni Jena toka qori. E, vakasaka, kata vinaka na kakana. Keirau sa kana tiko qai warai tiko na neirau wai ni gunu, e. Io. Keirau sa kana tiko, kana tiko ga. Sa mani qai sara e dua na gone yalewa. Io. Koto e dua na tavaya Coca-Cola, lesu sara vei keirau, tukuna vei keirau. Qo na memudrau wai ni moli. Sa dina. Sa veiraici mada ga, na neirau marau, ni o Atiku, qai jiga tu ko na kakana katakata, e. Sa dina. Na raisi vata na. Katakata gaga qai mamaca, au sa vaqo vei buibui. Iwala. Iwala, jukujuku, cakacaka. Dry, dry, katakata. Io, o koya kana cava? O taciqu o koya kana toa na kaviri. Toa ya e toka loma na karote, na apolo. Ua, na bucele. Io, vakaraitaka o Demesi, o yacimu qori. E kemudrau mo sega dua na veleti ni soseti. Sega, o cei me kana soseti? Kemudrau. Au na kakana qo na soseti, kemudrau na turaga, au dau tu na kania. Baleta? Ni noqu bula taucoko. Se au gone ga mo sa tera oti na kania na soseti. Ke o sa rawa ni o kania na vudi, na cava kena dredre vei iko mo kania na soseti, rau bulibuli vata ga. O koya na vudi e vakavuna. E vakavuna. Io. E se tolo levu. Io, 16. Caka kece vei koya na nona kakana ni marautaka na nona siganisucu. Io. Ka kece saka, e biu kina na vudi. E disi. Rogoca, rogoca mada Demesi, vakaraitaka o koya, macawa sa oti. Na menu kece. Io. Na menu kece ma caka na nona yabaki 16. E caka kina na vudi. Na chop suey vudi. Io. Na kari vudi. Alright. Vakataka kina na kani loma vinaka na vudi. Na ka kece. Io. Ma vudi na siga ya. E yaco mada ga na levu nona marau ya. Na veiqaravi cakava ko ratou mai vale. Io. E yaco mada ga tukuna o koya. Sa tutuvi vudi. Arame. Kena ibalebale, vinaka vakalevu. Ratou na gang qo, o ratou na Lomaiviti Princess, o ratou na marama ni Lomaiviti qo, vei Sem, Sembogina. Io. E, Joni qo, Sembogiva. Kukumeki o Di, a Kosita Finau, dou bula vinaka na vuvale, dou sema tu mai qori mai Veisivesi Road, mai Kinua. Raica, a lako mai na qiri. Tou na vakabula tiko mai, tou na lako, tou sema tu mai qori mai na vanua levu o California. Io. Mai Amerika. O Keilani, o Juju, o Juju, o Semi, right, kei Siri Kimura. O cei? Siri Kimura. O Sidi. Qiri ga mo Sidi mataka nikua, qiri tu mai Amerika. Ko na raici ka veve, ka veve na tabi ni gusu, veve, veve. Rai taciqu. Vakabula mada vei Demesi. O, bula vinaka. Rai Demesi, ka veve na gusu, no? Sini bera mo koya. Isa. I Demesi, drau bula vinaka. Keitou dau veidredrevaki ni keitou dau raici kemudrau ni drau veilasami. Au veilasami me kacabote na kato ni veivarautaki. Taciqu, na keitou tukuna. Sega na veivalasai. Io. Veivalasai. Au va, o cei na? O Sydney Kimura. Sydney. Au, sega Sydney, o Sydney. Sydney, Australia. Ia, vakanuinui vinaka tu ga vei ratou na gang sema tu mai qo mai na vanua levu o India. Tukuni tale ga ni dua na ka na kena vakilai tu na taubini ni uca mai na vanua levu o India. Dua na konakona qo. Io. Eratou tiko voli mai kina na ilawalawa nei Ana Salecavi Qaranivalu. Bula vinaka Ratu Tau, vakanuinui vinaka na nomu qaravi kei na itavi lai qaravi voli qori. Io. Mai na vanua levu o India. Ana Salecavi Qaranivalu. Dou bula vinaka. Apakuki Gavoka. Io. Mai Griffith, mai New South Wales. Io. Sota tu qo na koro turaga levu i Suva, ra veitosoyaki tu na vuniveika eso era dui gadreva. Ena kena tuvalaki na ituvatuva, vakabibi na vuvale, ena kena toso. Na Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesu vei kemuni tale mai dua na gauna lekaleka mai qo. Veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90s. Ia, tomani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Mai na koro. Io. Vei kemuni kece sara na turaga, tama, marama, tina. Right. Kena vakabutari tu na vakayakavi ena yakavi nikua. Sa ratou vakania oti na gone. Dina. Sa gole yani o ta ena vuku ni sa yaqona. Sa vakabula tiko yani vei kemuni. Gauna cava qai kana kina o ta? Isa, o ta ka dau kana tu 12, 3 kaloko mai. Me gauna me cevata sara tu ga kina na dau. Vakadua. Ni sa kania na mako e ceru mai kena su. Me su mutu me ko mai via su. Draki qo, kevaka mo qai biuta mada ga me mai ni yawa na dau. Io. Ya sa dredre sara. Dau kana sa mataka lailai me da qai dau dra. Vaqo na wax ni kadra. Me da qai dau vakara na ilumu. Wili. Na ilumu, da lumulumu, me da gole cakacaka. Io. Oti au qai vaka mo biuta e kirikiriwamu. Kirikiriwamu. Se dua na vanua me katakata vinaka, se maliwa ni yavamu. Io. Se o biuta na dua na waikatakata. Se o mani mai qilia toka, dau matau toka vei ira na noda bu na tukai. Tala na toka dua na kena me. Me drodro rawa, me drodro rawa. Me drodro, ni sa, a sa drodro, a sa qai vakaraitaki koya na waiwai. Ia, sa vakabula mada vei tou na kuru ni tabana ni lawa, turaga naita, au kila ni ratou veiqaravi tiko mai ra ena gauna sara qo, a ratou a qai mai na bogi na Sova, a ratou nanuma keitou ni soso yaqona vata, au sa tukuna vei ratou sa osooso, vinakata meu vakacegu mada na bogi ede, baleta na mataqu e vutu tiko. Na mataqu qo kemudou na turaga. Au sa tiri kila na cava e manata. Ui. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni turaga naita, vei kemuni kece sara na, vei kemuni, vei draiva. Io. O Fine. Bula vinaka Fine, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. O Fine. Yakavi vinaka edaidai. Na bogi tale ga eratou lai vakayadrata mai Vanacakau na qio. Wow! Io, sa dina. Hamasa, Hamasa. Hamasa, eratou lai vakayadrata mai, eratou na tiko, eratou na dau nunu tiko mai Hamasa, eratou lai vakayadrata na qio na bogi. Mai Vanacakau. Katikati laki eratou taucoko na qio. Sa qai mai vo taudua sara ga na qio. Dro taucoko na qitawa, na vo, na ika ni waidranu, na ika ni waitui, ra dro kece mai, au sa qai tukuna vei iratou. Dou kakua ni dou vakayadrata na qio. Ni dou moce. Ia, e dua na mata ni qio, na gauna qo vaka e ka lailai. Io. A cava e yaco? Qori e luta dua na seni lumi. Oi, seni lumi. Oh. Kena ibalebale, lau vei rau koya na lumi na bogi. Io, e keirau veicemuri mai vua dua na saka voroqa. Oh. Keirau veicemuri mai vua dua na saka voroqa. Na gauna sa la kila, na qio ko dau kaci vakababa, e? Io, kaci vakababa. Ko dau kaci vakababa. Gauna sa kaci kina vakababa, qai vuki mo saka voroqa. Qai vakadodonutaka mo saka voroqa. Saka voroqa, ko dau toka na i cava beka dau tukutukuni. Na nona ka ni itoki. Io. Na nona itoki, e tavia, o tavia na loka ni mataqu, e tavia na bekabeka ni mataqu. Sa dina. Mai vakatoki na vaqo. O, vinaka vakalevu Tukai, vakanuinui vinaka na nomu veiqaravi. O ratou na nodatou lewe ni vuvale qo, mai, vakabibi tu vei na vuvale nei Ratu Tucika. Moala, e Korotasere mai Vaturova. Bula sia. Ka vakanuinui vinaka tale tu ga vei, io, kena mai cabeti e dua tale na yabaki vanua na bula, o Alumeci Roko, Alumeci Ratokalau sa yabaki 79. Kei rau na luvena rau rua qo, Ulamila Vuilabasa kei Unix Tawake, nodrau sa cabeta bula na ika-50 ni yabaki ni nodrau bula. Veinanumi ka qaravi tiko e Seaqaqa, ena noa ya, qo na Tawake family, Igiladi, Australia kei Tacirua. Au vakanuinui vinaka tale tu ga vei Tovata Navisalaibulu. Ena loma ni KI 950, mai Tacirua. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Pita Tawake, vei turaga Tovata mai na vanua levu o UK. Tikotiko ni talatala mai Lekutu mai Bua, sa vakabula tiko yani vei kemuni turaga ni talatala. Kila ni vakayacori tiko na tara vale ni talatala ena loma ni macawa oqo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na liga ni veiqaravi. Loma ni tabacakacaka o Lekutu, meu sa bula re na wekaqu mai Lekutu. Tena Gulecavi mai na koro Naviqiri, o Naivakoro Nasau. Mai Navakasiga, sa vakabula tale tiko ga yani vei kemuni ena yakavi ni vakadromusiga ni Dredre Ga Mo Cegu. Vakanuinui vinaka tale tu ga na duidui vuvale, vakabibi na nona qito tiko na yakavi ni mataka na matatimi ni noda vanua kei na matatimi ni Scotland, qo e dua na qito kaukauwa. Eda kila vinaka ni sa mai druka oti ena dua na gauna na matatimi ni Viti ena nodatou delai ni soso. Io, sa mai druka oti tale ga na matatimi ni Scotland. Qori. Ena noda vanua. Da vakanuinui vinaka tu vei iratou na cauravou, tukuna o Mick Byrne ni sega ni dua na qito rawarawa ka ratou na saga me ratou na vakamarautaki keda, me ratou na rawata kina na qaqa ena yakavi ni mataka na nodrau sota o matatimi Scotland kei na matatimi ni noda vanua ena 3 na kaloko ena yakavi ni mataka. Qo sega ni qito rawarawa vei kemuni kece sara na veiwekani, veisureti tiko yani ena vuku ni qito ena siga ni mataka, da gole ni vakalewelevu me da laki tokona na matatimi ni Flying Fijian ena vuku ni nodratou nakinaki tiko na matatimi ni Scotland me ratou na laveta na rara ena yakavi ni mataka. Sa cavuta tale ga na Mick Byrne, warai mai Mick Byrne. O Mick Byrne, o Mick Byrne. Sa rogoca na sa cavuta ko na Mick Byrne. Io, Mick Byrne. Io, Mick Byrne. Cavuta vakavinaka. Da vosa vaka ko na Timisi, iko, vaka. O nanuma ni sa liu o Mike. Sega, tiko gone, gone. Io, sa da cavuta vaka ko na yatu vosa. Sega, mi ko na angle ni nomu alphabet me qai sara me gusumu. Mick Byrne. E lako tiko mai vei ia? Iko, vaka e voravora mai na itautau ni Mick Byrne. Io, Mick Byrne. Mick Byrne. Io. Me rairai vaka na sasa. Mick Byrne. Forward. Ha? Vakanuinui vinaka tale tu. Era sema tiko mai qo na duidui vanua na kena sagai tiko me tokoni noda timi ni vanua. Ka vakabibi na kena ratou a mai druka kina vei Wallabies macawa sa oti, dua na qito totoka. Vakanuinui vinaka tale tu ga Scotland, vakadrukai Maori All Blacks. Qori. Qo ratou ga na squad levu era lewena tu na matatimi ni All Blacks. Io. Super Rugby era lewena tu na matatimi ni Maori. Io, dua na qito vinaka qo. Ena yakavi ni mataka noda timi ena sega ni veisolia vakarawarawa. Dina. Na dela ni soso oqo, ka na vakaraitaki koya tu ni tier one tale tu ga ni ena loma ni yabaki oqo. Mai ka ni rarawa ni mai druka na matatimi ni New South Wales vua na matatimi ni Queensland Maroons. Ena siga Vukelulu. Au sarasara tiko mai na koro ena siga Vukelulu, au na timi ni Maroons. Au noqu timi. Sa raici Samu ni sa biu vaka na Facebook ni timi ni South Wales. Au vaka oqo mo dou qai raici kina na qito. Na vakacuru vakadua, caka tiko na vakacuru. Mai vei iratou na Maroons. Na siga Vukelulu. Au ni raica ga vaqo ni sa 20. Sa sega tiko na matatimi ni New South Wales, so bokoca na TV, sa bi tale mai na matau ni vaka e vutu tiko ko na sara mawi. So moya sara. Okay, a nona mataka lailai, sa sureti ira na timi ni New South Wales ena koro ni ra taubale vakagalu, e. Dou vakayadra tiko mai, dou vakayadra tiko mai, dou vakayadra tiko mai. Tale kila ni ra rarawataka o ira ni mai druka na matatimi ni New South Wales. Sa dina, ena Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Vinaka ni bula na turaga na marama, cauravou, na yalewa ni veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Batabata na draki, sega ni vakataotaka na noda ituvatuva kei na kena sagai tu ga na bula e loma ni vuvale, vakabibi vei ira na luveda, eda laki okati ira me noda katali. O ira na toa ena draki batabata, a ra sa ovici ira na nodra isolisoli. Io. A sa qiromi ira e kurukuruku ni tabadra, a ra sa Kurukuru cava, o ira me kurukuruku, kurukuruku ni tabadra. Qiromi ira. Io. Sa qiromi vaka mo vasilini taka. Io. Sa qiromi ira na ruku ni tabadra vaka me maroroi ira. Keda tale ga. O keda tale ga na tama, o keda na nanumi ira na isolisoli, era vakasulu me ra dai. Io, vaka sa sega na solisoli. Ke sega na isolisoli, ke tu kere sara mo. Sa warai ga na isolisoli, Samu. Io. Sa warai ga na isolisoli, sa isolisoli sara iko, vakaisulu tiko iko vakatakata, sitokini, pompom, davo, katakata, tutuvi, doka ni ucumu. Dua tani na rai ni vakatawa. O, ina. Ia, ia, muri. Koya, sa warai ga na isolisoli. Io. O iko sara sa isolisoli. Vakasulu katakata tiko iko, sitokini, pompom, baleta na drau na masele yavamu, se drau na masele nomu temu. Io. O warai tale dua me masia. Io. O cei me qai masia? O iko la na masia tiko. Io, baleta ni sa na vaya, o keda na gauna qo da qai mai beitaka tu, isa, na qoroqoro se dau qito tu kina na matatimi ni Tukitale mai Nadakuni. Se gauna qo se qito tu kina na matatimi Lomai Nasau. Io. Se na matatimi ni Pusiloa. Se na matatimi Red Fish. Io. So na gauna eda mai beitaka tu so na mosi era tu vei keda, sega, o keda ga. Io, vakadua. So na gauna o cemuri beka mai vei ratou na tavalemu. Io, vakadua. Na gauna se o laucoka beka. O laucoka me misi. O iko na veigauna kece ga ni tou dau veitalanoa, o tukuna tiko mai na mosi. E dua beka na ka e a caka vei iko e mosi. Io, na vuravura qo, na kena ivakaraitaki qo, ni dua na gauna e sucu, e tagi. Tagi. Baleta na mosi kei na rarawa sa tarava mai na vuravura qo. Kevaka o se mai rawa vakila tiko na mosi ni vuravura qo, lako ni lolobu. Io, a ciko. Io, Baby Shark. A cava? Qai vakacava ko na mosi ni kaca tu qo ena nomu qavokavo? Io, qo na gone ni vuli, qo na gone ni vuli. Au dua na gone cike toka, au na gone ni vuli. Iko tukuna mai qori, vaya, me keitou caka. Ora, ke taroga o koya. Me keitou qoroi iko. Ke tukuna o koya, na baleta o koya vakalewa tiko, dua na mavoa toka, na mavoa qo, na kalasi rua qo. Keitou qito. Kei na kokori ni qo na mavoa ra dau cakava na toa, kei ra dau tokia mai cake. Na qito na gone ni vuli, e? Io. Na gone ni vuli, o koya dua na gone na gulegule cavidre. Kamikamica. Kamikamica. Levu tale ga na veikilai na vuvale, e bucini ga mai. Ena gone ni vuli, levu na friends. Qori vaka me yaco tiko na kalasi vica ko na kabasi qori? Kalasi rua qo. Qo na kalasi rua qo, ko na mavoa toka kali. Buca levu. Mai na neitou koronivuli tiko na Nabitu. O. Io, io. Ora, na kutukutu mai qori o Samu qo na gone ni vuli. Io. O na gone cavidredre tu, dua na gone ni vuli, baleta na gone ni vuli, o gone noqu wavoki. Wavoki. Vaka me sega tu nomu aim. Io. Alright, tiko. O wavoki. Io, io. Na gone ni vuli au tiko mai kina Taveuni. Na gone ni vuli au kina Suva, na gone ni vuli qai kina Nausori. So, na gone ni cakacaka qo, keitou sa, au sa loma ni sau ga, Nausori, Suva, sa one trip toka va. Qai vei au sa saga vaqo meu qai gaci Taveuni, sa tera. Io. Sa tiko na cakacaka, e? Na gone ni vuli, na gone kamikamica tu dua. Qai tou lai sota vaqo vata eratou na sister keitou kalasi vata, e? Io. Sa ratou rogo gone toka mai, tou lai vava tiko i cake, rua na pram, io, vica tale tu veicicivi tiko i liu. Na gone ni vuli, ei, vai, vai, ka tiri vakabauta ni ko dau tukuna tiko na gone ni vuli, ko tiri vakawati. Io. Io, io. Ka mai lori qo sa na wati kei valagi. Qori, na wati kei valagi, qo sa mai dau tu vei iko na turaga. Marama. Okay. Vata va, turaga na koro. Qori, turaga na koro. Iko tukuna ni ko vakalori, sa ka dina iko sa mai vakalori sara tu. Io. Iko tukuna mo pailate, iko sa mai pailate sara tu. Na cava na vuna iko sega ni butuki Taveuni tale kina? O a cakava dua na ka mai ka? Orait. Na tikotiko qo, kemudrau na gone turaga sa, au sa butuki Taveuni, sa butuki valagi sa. Takosi kea na deadline, e? Deadline. Na deadline takosi ki Taveuni. Au ni deadline. Na deadline. Deadline qo na margin. Io. Io. Mai Lolobu. Dua na siga au na qai gaci Lolobu. E sega ni mai Taveuni Lolobu. Vara au na gaci Lolobu. Oi. Dua na tikotiko mai Taveuni tale, yacana o Loloi. Me ka me sa veisau na Lolobu, me sa Loloi. Sega, rauti o Lolobu, beretaki tu o Lolobu, Lolobu. Sa dina. O Lolobu tu ga mai qori mai Delaitokatoka. Io. Lai siko tu mada yani e dua na siga na Any Style Bar, mo lai tovolea na bera na cega. Io, ni totoka sara turaga kei na marama, vei kemuni kece na veiwekani, vei kemuni na ragone. Ni se vuli tiko, ni plan taka vinaka sara na nomuni vuli. Alright. Toso vinaka tu na saga ni vuli. Vei kemuni na fomu 6, na fomu 7. Na vuli lesoni, kevaka o qai cakava tu na gauna qo. Kevaka o qai via cakava tu na gauna qo, mo vakarautaki au na term 3, sa bera tiko. Sa ga mo spend a lot of times. Iko dodonu beka mo qasenivuli. Io, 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 qasenivuli ga. Qori. Na cava iko cakava mai vei Lautoka, iko ko vuli nomu qai qo. Dua na iwase ni pate yali. Nona cakacaka voli na mai tuvana voli na mai port voli na mai gaunisala tasil. Keitou sa gole i Ba. Keitou sa gole i Ba, keitou vuli tu e Vanua Levu. Dua na ka dau rogo levu tu qo mai Vanua Levu. Na iqaqi ni dou. Sega ni dua na gone vuli me tukuna, dua na gone yalewa, e. A vuli tu kei Jasper. Wili. Kila vaka me dau koronivuli rogo levu tu, e. Na Tabua High School. Io, keitou sa gole sara i Ba, keitou lai gunu yaqona. Sa keitou gunu. Gone vuli qo? Sega. Qo na gauna dau qo i fomu 7 kina sa security tu mai Nadi. Io. Sa dina? Io, dau me, sega, dau me first year university. Au sa security tu mai Nadi. Io. Sa qai keitou gole. Kabani cava, kabani cava, kabani cava? Dua na kabani tu mai Nadi ya. Pioneer. Io, sega, sega ni Pioneer, dua na kabani ga ya. Dau on tu vei na hotel mai Hilton. Au na vakabula tale vei kemuni kece sara staff ni Hilton. Hilton, ena yakavi vinaka nikua. Sa qai laki caka na gunu yaqona mai Ba. Caka na gunu yaqona mai Ba, caka na pauta na gunu veisame tiko. Sa laki tekivu sara me sa tarogi mai na koronivuli. Ia na gauna ya baleta ni se rairai gone. Io. Niu sega, niu sega gone ga, vakatakavitu. Rawai, io, baleta iko qala vou na moka. Ia, cava qo. Opa, opa, opa. E laka. Io. Sa lako sara veitarogi, tarogi sara mo ratou na gone, ratou potaki tiko. Dou vuli tiko? Io. Io. Dou vakamacalataki kemudou mada, tukuna dua na qase. Sa ratou vakamacalataki. Makelesi. Makelesi, Jasper William High School, Form 7. Head girl. Head girl Jasper, Xavier, na gauna sa ra gole tu kina quiz, vakatalega kina na koronivuli qo na Tabua, Bapro. Raica vaqo sa ratou on sara qai on ga mai ya. Matai sara ni tamana sa tarogi sara ga o yau. Akbar High School. Akbar High School na kaba ni basi. A tarogi sara mai yau. E na ki toro toqo, e tarogi ga mai. Oi, Samu, o iko? Au sa vakasamataka, au tukuna kina security tiko mai Nadi. DCC. Sega, i cavuka na siwa qo. Sa sini bese sara ga, io, dou bula vinaka na gone yalewa. O yau vuli tu ga mai FNU Namaka. Namaka Nadi. Raica, raica na tatu qori, FNU. Io. Au vuli tu FNU Namaka Nadi. O, taura lesoni cava? Taura lesoni cava? Au sa tukuna sara vei ratou. O yau taura tu lesoni yako na management finance. Pala, pala, ta sara ga i cake. Ta sara ga i cake. A kila sara ga o ratou na veisaumi qo HR. Sega ni HR. Na management finance, au dau rogorogo tu, au dau rogorogo tu, au sega ni kila mada na cava ya. E na human reaction, na HR. Ia, sega ni kila o ratou. Io. Ke matinitina na ka se qai. O yau rawa ni vuli tu mai na waka Nadi. O, io, iko na gauna, io, na gauna wavoki tu i Navatulevu. Na qai mai talanoa o tamai tubuna me baleti i Baby Shark, qai namaka tu mai daru na lewe mai qo, ena sala ni kakaburaki na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni. Punjas celebrating 90 years. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka na i Punjas, celebrating 90 years. Sala ni gaunisala cava ga o sala ki tao tiko qori me baleta na osooso ni gaunisala kei na berabera tiko na veitosoyaki mai vale, duidui valenikuro cava ga o ni laki vakasaqa tu kina na marama tina. Alright. Kuvu toka na buka, tavagisigisi, taqiri na yali kana, ena nomu saga. Me buta na vakayakavi, sa vakanuinui vinaka tu yani ena nomuni valenikuro kece sara tina ena yakavi edai. Ke sa buta tu na ivakayakavi, se lala na idabedabe ni ta. Kana i liona. Right. Io, kana vata na gone. Qiri. Dau vuqa na veiwekani, dau sega ni kana rawa. Ni se lewa tale. Qiri rawa. Qiri. Tara mo na talevoni qiri. Ta. Io. A sa buta tu qo na vakayakavi, ratou na gone sa tu qo. Vakacava o iko? Sa solia ga mo kana veivakadonui. Right. Dou kana. Dou sa kana, au sa na veivakaliuci e loma ni vuvale. Veivakaliuci. Dou kana, veivakaliuci ka bibi, e? E bibi. Ya na qai tarava na veirogorogoci. Au se yatu qo ena sole. E tao oti na gaunisala qo ena sole. Dou sa kana ga, dou lotu rawa, dou qai kana. Right. Vakatoka na kena vakamacala, e? Io, vakacava dou iko Baby Shark, kevaka o sa gole yani vale. Qai sa ra kana oti kece, qai sega ni maroroi tu na kemu. Eve. O kani ira. Sega. Na rauta me sega ni maroroi na kemu, tou se bera ni liuliu na gauna qo. A? O se bera ni liuliu na gauna qo. Io, sa liuliu tiko. E? Io. Sa liuliu tiko ni. Namu, namu. Fu. Sa ke tukuna tamai tubuna. Io. Nodra lesu na vavalagi, ni sa bau kele toka e dua na nona naba vei Roko Tubuna. Vinaka vakalevu tukai. Walaka. Kena lele na koro vakaturaga Lomanasau. Da vakavinavinaka. Vinaka vakalevu Roko Tukai, na vica na yabaki mai qo sa na lakovi. Lakovi sara i mai. Thomasville. Thomasville. Au qai gole mai na tabu koya i Aciku. Sa bau dua na, dua sa rawa. Io. Sega ni bera o koya, Aciku. Dua na cauravou ya, rawati dua na kai Filipino. Right. O rawa ni kai Filipino. Oi, kai vei? Thailand. Kai, dua na, Thailand. Na yaca ni vanua. E dredre na kena yacavucavuti. Al Jazeera. Al Jazeera, o rawa TV. Qai cava? Na bala cava o qai volata vua? Ora, era na kai valagi era tabu ni mai vakaitau i Viti. Era na Think Pacific. Era gone, era gone vuli. A baleta iko gona, ni tarogi mai vei iko. Era kaya leka tiko ni vei iko sa rau wakia vata kece ga na vuli, na vanua kei na. Kemuni. Rogoci kina na tesi ko, e cava? E so ni wakia. Kua ni wakia vata. Ni wakia vata, na wakia na nomu bula. Ena lala mai. Na security ko na tukuna na FN. Ena balebale. Balebale ni cava? Balebale ni cava? E tabu ni kemuni friend. E friend ga. Na friend na qai lai tini ga na vakawati. Never been a friend to married man. Yeah. Yeah. Na veitau. Qori. Na veitau e tiko na, na veitau na da dau waraka na starting gun. Sega, na veitau sara balevu. Io, e cava qori? E tu, dua ni kemudrau best friend. Yes, qori sega ni veitau. Io, qori sega ni veitau. Qori na friend. It's a best friend. E, noqu itau ya. Io, nomu itau. O qori tu, noqu itau mo, de mesi. Right. Ko taciqu. Qori noqu itau, kere, kere. Io, e vosa rabailevu. Io, mo le tabu ra Think Pacific me kemuni mai. Vosataka vavalagi. Io. Io, my boyfriend. Ko ni o vakayagataka e dua na vosa, e curu mai kina na vosa ni dodomo. Love. Io. Io. Love. Never. Io, qori tu na. O io se, ko matamu tiki cake, no vakasama qai tiko vaqo. Sa na nei Mika, ko na sa tukuna sa lako na gone ni valagi. Dua vei ira na gone ni valagi, sa vaqo, sa qai vinakata o cauravou qo me sa lai dua tu nona vosa vei marama ni valagi. Io. Sa lako yani o koya sa rai ni vaqo, sa kila toka vale o marama ni valagi. Io. Dua na vosa, io, turaga qo e nona tauvasu, e. Io. A lako yani o koya sa bau nanuma toka. Ra bese kece na kena vosa, nanuma o koya me sa baci toso tu yani. Nona toso ga yani o koya sa lai kitaka toka na vosa, qai kila me tekivu na vosa ni vakacecere koya, au sa raica ko iko. Ko iko sa levu rere vinaka. Dua na turaga ni, mateni turaga ni Nakelo. Me butuki Amerika. Au se tara noa tiko. Oi, oi, mai, right, mai. Mateni turaga ni Nakelo me butuki Amerika. Se kila se gone i liu, e. Na gauna vata tale ga, na gauna lesu mai kina o koya, na siga sara ga e yaco mai kina o koya me tubu mai Australia me qai mai Viti. Qai vodoka mai kina o koya na mateni waqavuka, se qai tekivu tale ga na kabani waqavuka na Qantas. Na Qantas, na kabani waqavuka mai Australia. Na o koya vuka mai Amerika me lako mai Viti? Vuka mai Amerika me qai mai Viti, sa lesu mai qo. O koya mateni kena kelo me butuki Amerika. E mateni waqavuka me direct flight. E, qo e turaga ni Visama. Au sega ni kila qo na Qantas dau vuka tale Amerika. Rogoca noqu vakamacala, oi, oi. Sam. Qo na turaga ni Visama mai Nakelo. Qo e biubiu mai Amerika. Me yaco mai Australia, qai mai vodoka o koya na waqavuka qo na Qantas. Roboti vuravura na itukutuku me baleta na waqavuka qo na Qantas. Tukuna o koya sa dua na siga sa ratou sureti koya sara. Ei, tou sureti tavale mada me talanoa vei kedatou. Sa rauta me ratou matadredredre na gone ni Waikete, eratou lako mai na kidi. Dou bula vinaka na kidi ni Waikete. Dou gole mai nikua. Vei Rosi kei ratou kece na mai lawalawa, vinaka sara vakalevu. Niu talanoa tiko. Io. Drau dau wawa. Io. Sa qai dara tiko mai o koya e dua na ivava koti sala mai Amerika. Biu tiko vaqo ka matani katuba. Apakat. Lai dabe sara mai o koya. Apakat na ivava. Dabe sara mai o koya i cake. Io. Sa qai tiko na gunu yaqona sa tukuna sara o ratou na lala tavale. E, kemudrau. Drau bau ucuna mada mai dua na ka i durumudrau qori me tou bau vidredrevaki mada kina. Talanoa sara o koya mai Amerika e vaqo na bai ni vakayameyana na hamburger, e? Na kena veimataqali. Io. Na, bai ni vakayameyana. Io. Na kena veimataqali kakana. Tisili vaituki. Tiko ga na 2 na dola ga, o sa mai 20 na dola tiko na tini. Ya 2 na dola. Sa katoa na kena veimataqali. Sa qai o koya sa yaco mai Australia na talanoa. Dua ga na ka. Waqavuka taucoko tu mai Amerika, waqavuka lalai. Na waqavuka tiko vei keitou na Pasifika, na waqavuka lelevu. Right. E dua na waqavuka o raica mai qo Australia. Io. Ko na Qantas, ko na kau. Io, io, karua, ko sega, ko dua na karua. O raica tiko qo na via, ko na kaviri. Io, ko na cana vuqa na Quan Popi. Na Qantas. Io. Na ka levu ni waqavuka qo, na rua mada loma ni waqavuka qo, e tiko loma na terminal. Ha? Tiko loma na terminal. Na vanua ni wawa. Sa ratou vakaraici koya o ratou na karua. Ia dua na gone simati toka loma ya, sa lako qo e katuba, sa taka nona mama. Ni luva tu ni. Lako qo koya na qai lani vaqo koya, caqeta sara me tubu i tuba. Tomika sa livunitaka sara nodratou. Kila ni keda dabe sa dabe qai vakavale vakacegu. Ia, ka dina. Sa tu cake sara o karua. Koya na cavuka ga nona tukuna na Qantas tiko loma na terminal. Sa tu cake sara. E a dua, qai mai tomani tale na talanoa qo ni lesu mai vale, vale vakacegu. Qai ga qo, qai yaco na koya katuba sa vakaraica koya na nona wawa ni sa liaca. Qai miri toka na uca. Qai miri tiko na uca. Sa ia qo koya. E! Dua na vukivuki ca qo. Io. So dou sureti mai, mai talanoa. Qai dou mai, cava? Dou mai toka tale na wawa. Beitaki o, ko Bruno. O sega, o Bruno o beitaki. Ko sa, dua na tavale, dua na tavale. Tamata ni lawa so. E dou vakalutu voso, e. Ko vakatoka vako. Ei, kemudrau tara na noqu vava, e tavalena. Iko, ko ga na ni cakava na ivukivuki qo. Oi, vakamalo toka la moka. Warai tavalequ. Io. Mo vakasamataka lesu la na Qantas. Io. Io. Ko a tiko mai na terminal. Tiri tiko mai vata nomu vava. Warai, muta ko ni qori. Karua. Ei, tavalequ. Ai, iko ko. Ai, rai kai tavalequ. O, warai tale ni dou vakabauta ke. O, iko ga, iko ni cakava na ivakarau qo. Io, mo qo ko vei tavalena. Orait, tavalequ, mo vakasamataka lesu la ko na Qantas ko tiko mai na terminal, io, tiko mai vata nomu vava. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni Punjas, celebrating 90 years. Se toka na veiqaravi Samu Turagatani. Gone mai vana veidabibi o Baby Shark. Qo Demisi.